Meme onarımlarından sonra ister otojen kendi dokusuyla ya da protezle yapılsın, o memede meme başı korunmuş olsa dahi eğer süt kanalları ve süt bezleri alınmışsa doğal karşı memeye simetrik benzeyen bir meme oluştursak dahi o memeden maalesef hastaların emzirmesi mümkün değil. Ancak karşı memesi korunmuşsa, herhangi bir ameliyat geçirmemişse kişiler gebe kalabilir, çocuk doğurabilir ve sağlam karşı memelerinden emzirebilirler. Maalesef onarım yapılmış olan memeden bahsettiğim gibi meme başı korunmuş olsa dahi emziremeyeceklerdir.